يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Даьла веза вай вайтавай Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна чухь ваь волча мовлат бутт чакхбаьннаб, амма бакъда тахан программа цох хетаяь хургья вай. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикерча исламски университета хьехархо вола Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, марша воагӀалва хьо. АллахӀ раьза хилва хьона хьавара. Ӏабдул-Мажид, дӀайихьача программе оаха белгалдаьдар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь-наьна, цар насаб, хӀаьта тахан Ӏа белгалдергда волга дар сона из, цун нана Аминат, Даьла раьза хилва цунна, из дӀакхалхар цох лаьца дувца вай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа, духхьара нанас хьокхаш бола накхахьекхачул тӀехьагӀа, шозлагӀа цун накхахьекхаб Сувайба яхаш хиннай, цун даь-воша Абу ЛахӀаба, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннав аьнна шийга ха баьккхачул тӀехьагӀа хьалхаэтта йолаш йола Абу ЛахӀаба лай я из. Цу Сувайбата накхахьекхаб пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цун нана Амината накхахьекхачул тӀехьагӀа шозлагӀа. Цул тӀехьагӀа цу замангахьа Ӏарбий Ӏадат хиннад, накха хьокх аьнна бераш дӀа аренгахьа бахаш болча кхалнахага маьха дӀателаш хиннаб. Аренгахьа бахаш болча кхалнаха накхахьекхачул тӀехьагӀа бераш цхьа уна цӀена хиннад, аренгахьа бахача наьха мотт цӀена хиннаб, тӀаккха цигара фо цӀена хиннад, укх шахьарашкахьа долаш дола лазараш, укх шахьарашкахьа цхьацца долаш дола эшамегӀ, из бер лораде аьнна, аренгахьа дӀакхувлийташ хиннад цар. Иштта Бану СаӀд яхаш аренгахьа дахаш цхьа тайпа хиннад, цу тайпан хиннай Хьалимату СаӀдия яхаш йола кхалсаг. Цо пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, маьха воккхавергволаш дӀавигав цо. ТӀаккха ши шу даьккхад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Хьалимата воккхавеш. ТӀаккха шин шера пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, воккха а ваь, ши шу даьнначул тӀехьагӀа, наькха ваьккхачул тӀехьагӀа юхавала ма везий цунна из. Пайхамар волавеш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, юха Макка чу Аминат йолча Ӏочуенай Хьалима, тӀаккха чӀоагӀа кхераш хиннай из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Амината юха шийгара дӀаэцаргволаш хилара, хӀана аьлча Хьалимата из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийга кхаьчача хана денз царна чӀоагӀа доккхий беркаташ, чӀоагӀа йоккхий белгалонаш гучаяьнна хиннай цунна. Из Хьалимата из пайхамар ийца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шоай бахача метташка цӀаяхалехьа, йокъал латташ, моцал этта шу хиннад из. ТӀаккха из хьайоагӀача хана из Хьалимата тӀаягӀа долаш дола вир чӀоагӀа ийша вир хиннад. Тоабан гаьннара тӀехьа а ийсий, цу тоабан балийна а ялий, цар Ӏуттараш еш, цар бехкаш доахаш, царна тӀехьа ийсий гаьннара тӀехьа тӀакхувш тӀайоагӀаш хиннай из. ТӀаккха пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьаийцача хана денз царна, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, беркат хоаденнад цунна. Юха из цӀайодача хана тхьовра тӀехьа диса доагӀаш хинна долаш дола вир гаьнна дӀахьалхадаьле дӀадодаш хиннад. ТӀаккха цар лелаеш хинна йолаш йола инкал, инкал йитта а йитте, цох яьккха йолаш йола шура молаш хиннай цар цунна. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цар хьаэцалца цхьа тӀадам шура луш хиннаяц из инкал. Из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар хьаийцачул тӀехьагӀа духхьара, цо шура лой хьажа аьнна, уж тӀабахачул тӀехьагӀа шура Ӏоухаш, шин бийста лаьттай из инкал. ТӀаккха чӀоагӀа цар тамаш еш белгало хиннай царна, из тӀабахачул тӀехьагӀа чӀоагӀа цхьа тамашийна беркате вахар долаш, цхьа таро тоалуш, даржа ахар дӀадаха долаш дола хьайбаш сарахьа чудоагӀача хана диза а дизий, шура Ӏоухаш чуухаш хиннад. ТӀаккха ахар царна бахаш, цу шахьаре бахаш болча кхыболча наьха хьайбаш гӀийла а долаш, цхьа шура тӀадам ца луш чуухаш хиннад. Иштта уж цу тайпара дуккха белгалонаш шийна бӀаргаяйна хилара, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, беркате хилара, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийга хьакхаьчача хана денз цу шин шера шийна беркат ца эшара, ший вахар тоадалара, хӀанз из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, юха цу Амината юха дӀаэцар кхераш хиннай из чӀоагӀа. ТӀаккха хӀаьта а ши шу даьнначул тӀехьагӀа наьнага хоам бе ма безий аьнна, Хьалима пайхамар ийца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Амина йолча хьаенай, ши шу даьннад, ер накха къоаставаьв аз, Нагахьа санна Ӏа пурам лоре, юха дӀа а вугаргвар аз ер, кхы а лелавергвар аз ер, кхы а хьакхевергвар аз ер. Укх Макка чу хьо цхьацца лазараш хул, укх Макка чу хьо долаш дола лазар кхийтта, укхунна цхьа зе хилар кхер со, аренгахьа фу цӀена дар, цига бахаш болча наха лебеш болаш бола мотт цӀенагӀа бар, юхавайта валара Ӏа ер, аьнна, цу Хьалимата дехар даьчул тӀехьагӀа, мегаргда, аьнна, Амината, юха из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀахо а цу Хьалимата кхевергволаш цунца цхьана юха дӀавахийтав. Юха дӀавахийтав. ТӀаккха кхы а ши шу даьккхад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Хьалимат йолча. ТӀаккха диъ шу кхаьча ха хиннай из Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀоагӀа тамашийна белгало гучаяьннай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Бану СаӀд яхача тайпан юкъе из волаш, кӀай духар тӀа а дувхаш, шин маӀа сага хьисапе долаш шин малейк денад, тӀаккха берашта юкъе ловзаш волча Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ер вий из, аьнна, цхьанне аьлча, ва, аьнна, шоллагӀчо, аьнна, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏо а волаш, цун накха хьаботт а беш, цу чура дог хьаоттадоаккхаш, цӀена а деш, моттиг яьй цар. Пайхамар, Ӏалайхи салам, диъ шу даьнна ха хиннай. Диъ шу даьнна ха хиннай из. ТӀаккха из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь цунга вахьи доссадаь, кийчвеш, цун дог цӀендеш, Дала гучаяьккха йолаш йола белгало я из. ТӀаккха чуваха цу Хьалимата кӀаьнко да аьннад Хьалиматага, иштта тхо ловзаш доахкаш, са воша Мухьаммад Ӏо а теха, цун накха хьаботт а бе, цун накха чубаьнна вола ши саг. Цига кхеренна Хьалимат араиккха, тӀаеначул тӀехьагӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бос баха, хьоцара Ӏо а ваха, кхеравенна уллаш хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀаккха Хьалимат кхеравеннай. Бокъонца из жини шайтӀаш кхеставу мотташ кхеравеннай из, тӀаккха шийга из волаш цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьа харц болх хуле, цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьа зе хуле, шийгара из цар дӀавехар кхераш, сихъенна, Макка чу дӀа а яха, Аминатага Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀавеннав цо. ТӀаккха Аминат цецъяьннай, тхьовра ши шу даьнна, ше хьава аьннача хана хьавалца а тугаш дехар а даь, боккъал хьавайта сога ер аьнна дехар а даь, дӀавига волаш вола Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀанз ший лоӀамца, ше из хьавала яьр цецъяьннай Аминат. ТӀаккха Амината Хьалиматага хаьттад, фу бахьан долаш луш ва Ӏа ер хьа? Цхьа хӀама хинна хила деза, цхьа хӀама ца хилча, иштта хьалургвацар Ӏа ер. ТӀаккха духхьал да аьннадац Хьалимата, кхерай-кх из, цох нагахьа санна тӀехьа тӀайоагӀача замангахь цхьа болх тӀехьале хинна хӀама хуле, шийгара из дӀавехар кхераш, хӀама хиннадац, иштта юхавала йоал со ер, аьнна, аьннад цо. ТӀаккха Амината Хьалимата йитаяц, бакъдар хьаала деза, цхьа хӀама ца хилча Ӏа ер лургвацар, тхьовра аз хьава аьннача хана дехар даь дӀавига вар Ӏа ер, дар хьаала деза Ӏа долча тайпара, аьнна. Аьлча, Хьалимата шийга ший воӀо хьадийцар, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийга хьадийцар дӀадийцачул тӀехьагӀа, тӀаккха Хьалимата аьннад, укхунна цхьа зе хилар кхер со, шайтӀаш, жинаш укхунна цхьа харц болх бар кхер со, тӀаккха согара дӀавехаргбий оаш ер, е хьац со ер лелаве, аьнна, цо аьлча, цига Амината аьннад: «كلا لا سبيل للشيطان على ابني هذا». ХӀа, хьо кхера еза цунна, аьннад цо. Укх са кӀаьнка тӀехьа жини шайтӀеи белха хьо кхера еза цунна, шайтӀа укх са кӀаьнка тӀехьа ка ергьяц цунна. «وإنه كائن لابني هذا شأن في المستقبل». ТӀайоагӀача замангахь укх са кӀаьнка-м йоккха болх тӀехьале хургья хьона, аьннад цо. ХӀана аьлча, из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тхьовра Амината веча хана ший дегӀагара дӀа а къаьста, нур дунен чу дӀа-хьа даржаш бӀаргадайнад цунна, дӀа Шам мехкара гӀалаш тӀа гучайоалаш. Цул совгӀа цхьацца гӀанаш, цхьацца оазаш хеза хиннай Амината, дерригача Ӏаламан аьлаца берагӀа хиннай хьо, аьнна, тхьовра из берагӀа йолча хана. ТӀаккха цу белгалонашца ховш хиннай Амина, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Дала цхьан боккхача белха кийчвеш хилар. Мегаргда аьнна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Хьалиматагара хьаийца, Хьалимат дӀа ца яхийтай цо, тӀаккха ши шу даьккхад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ши шу гаргара ха яьккхай цо ший наьнаца волаш. ТӀаккха иштта пхи шу даьнна ялхлагӀча шера чухь, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чуволавенначул тӀехьагӀа Мадинате вуг аьнна лаьрхӀад Амината. ХӀана аьлча Мадинате Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой, Бану Наджжар яха тайпа дахаш хиннад цига, Мадинат аьнна оалаш хиннай, цу хана Ясриб аьнна оалаш хиннай из. ЦӀагӀа латта, шозза латта Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь Ӏабдуллахьа каша цу метташка ма дий. ТӀаккха Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀаьта хӀана кхетадий аьнна, хӀанз воаллаш йолаш йола юкъе къаз ший даь боарз мичаб а цунна дӀахайта аьнна, дӀа ший даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахошца гаргало а хайта аьнна, Амината Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате вигав. Цу Мадинате цхьа бутт гаргара ха яьккхай цар, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀа тӀехьа тӀайоагӀача заманга оалаш хиннад, укх Мадинате укх фусаме Ӏеш дар тхо, укх коа Ӏеш дар тхо, оаха яьккха йолча йоха, укх коа яьккхай оаха, аьле, оалаш хиннад Пайхамаро. ТӀехьа хӀижрат даьча тӀехьа, хӀижрат даьча тӀехьа цига из волча хана тӀаккха. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цига волча юкъа, цига цу Мадинате дахаш жугтий тайпаш хиннад: Бану КъайнукъаӀ, Бану Къурайза, Бану Надир яхаш дола тайпаш. Цу тайпанаш зийнав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ЗӀамига волаш вола кӀаьнк зийнав цар. ТӀаккха цар жайнашка тӀехьа тӀайоагӀача замангахь хургволаш волча цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, куцаш дийца ма хиннадий. ТӀаккха тӀаухаш цхьаннена бӀаргавайнав, цул тӀехьагӀа цо цхьанне шоллагӀчунга аьннад, тӀаккха шоллагӀчо кхоалагӀчунга аьннад, иштта цу жугтий тайпаш юкъе даьржад-кх, иштта цхьа тамашийна кӀаьнк венав Ясрибе аьнна. ТӀаккха Пайхамара тӀаухаш, صلى الله عليه وسلم, цунга хьежа-хьежаш, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа пайхамар хила везаш ва ер кӀаьнк аьнна, цар дӀа-хьа дувцаш къамаьлаш хезад Амината. ТӀаккха кхы дӀахо из цига витача, цар цунна зе дар кхераш, Амината Пайхамар Ӏийса, صلى الله عليه وسلم, дӀа цӀаяха аьнна, араяьннай Амина, е Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, بركة الحبشية яхаш, дӀа Хьабашат мехкара лай йолаш, укх Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даьна Ӏабдуллахьа чу лаьтта хиннай из Барака, Умму Айман аьнна хиннай цун куни. Уж кхоъ наькъа арабаьннаб, уж наькъа арабаьнна, уж Мадинате дӀакъаьстачул тӀехьагӀа Амината лазар кхийттад. Вай яха передачашка белгалдаьккхадар, цу Мадинате цхьа ший тайпара лазар хиннад цига, ший тайпара ух хиннад цига, из ух кхийттад Амината. ТӀаккха дӀахо из дӀа мел йода, из наькъагахьа дӀакъоарга мел лу, из лазар совдолаш хиннад, эггара тӀехьа Абуа яхача метташка кхаьчачул тӀехьагӀа, кхы дӀахо дӀа ца ухалуш, цига йижай Амина, цига кхалхар хиннад цунна, цу метташка дӀа а еллай из. Цхьадолча риваяташка да Макка чу Макъбаратул МуӀалла яхаш цхьа кашамаш да-кх, Хьажун яхача метте. Цу метташка дӀаеллай из аьннад. ХӀаьта цхьаболча Ӏалимнаха цу шин къамаьла юкъе жамӀ даьд. Духхьал из кхалхар, из дӀайолар Абуа яхача метташка хиннад. Цул тӀехьагӀа цигара хьа а яьхка, дӀа а яьха, Макка чу дӀаеллай из. والله أعلم. Абуа яхар гаьна моттиг хилар хьадехьа яьккха хул, цхьа яха Макка. Из кхы хоадаме дац, из цу Хьажун яхача метташка из дӀаелла хилар. ДукхагӀдар, дукхагӀча Ӏалимнаха аьннар, дукхагӀа гӀордаьннар Абуа яхача метташка дӀаеллай из, цига зерат хиннад. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, хӀанз из Аминат, Даьла салам хилда цунна, из дӀакхалхача хана, тхо дешаш долча хана тхога хьоахаяьй уж байташ. Цига Аминат из Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, васкет деш наькъа тӀа цига хьоахаяьй байташ. Уж байташ аль-Хьафиз Абу НуӀайм аль-Асфахани цу Далаилу ннубувва яхача ший жай йоалаяьй, Умму Сама Асма бинт Аби Рухам яхача кхалсага цӀерагӀа йоалаяьй цо. Цу кхалсаго аьннад, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нана Амина кхалхача хана, цун йисте яр со, ше леча хана ший кӀаьнка бӀарахьежа цо оалаш хезар сона, аьннад цо: بارك الله فيك من غلام، يا ابن الذي من حومة الحمام، نجا بعون الملك المنعم، فودي غداة الضرب بالسهام، ب100 من إبل سوام. Дала беркате войла хьо, са кӀаьнк, аьнна, аьлар цо. ВаларагӀа кӀалхарваьннача даь воӀ, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха валарагӀа кӀалхарваьннача даь воӀ, аьнна, цо алар царна, цунна ловш вар цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, да Ӏабдуллахь ва цига ловш вар. فودي غداة الضرب بالسهام، ب100 من إبل سوام. Да, ший дас Ӏабдул-МутӀалиба кхача тессача Ӏуйрийна 100 инкалца мух баь кӀалхарваьккхача хьай даь воӀ, аьнна, аьлар цо. إن صح ما أبصرت في المنام، فأنت مبعوث إلى الأنام. Нагахьа санна сона гӀанабаргахьа бӀаргадайнар бакъдале, нахага дин кхайкаде аьнна вайтаргва-кх хьо, من عند ذي الجلال والإكرام, возаллен, воккхаллен да волаш волча Далла гаргара. تبعث في الحل وفي الحرام, хьилли хьарами дин кхайкаде вайтаргва-кх хьо. تبعث بالتحقيق والإسلام, бакъдолаш дола ислам дин дахьаш вайтаргва-кх хьо. دين أبيك البر إبراهام, хьа дикача даь ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, миллатаца вайтаргва-кх хьо. فالله أنهاك عن الأصنام ألا تواليها مع الأقوام. Даьла духьа аз дехар ду хьога, нахаца жӀаргашта Ӏа Ӏибадат дарах нахьи деш, Даьла духьа дехар ду аз хьога, жӀаргашта Ӏибадат ма делахь, аьнна, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа аьлар цо: كل حي ميت, хӀара дийна хӀама дала дезаш да-кх. وكل جديد بال, хӀара керда хӀама тешдан дӀадала дезаш да-кх. وكل كبير يفنى, хӀара доккха хӀама фана хинна дӀадала дезаш да-кх, цхьадолча риваяташка وكل كثير يفنى аьнна да. ХӀара дукха хӀама дӀадала дезаш да-кх, тешдан дӀадала дезаш да-кх из. أنا ميت, со кхалхаш я-кх, وذكري باق, цига денз со хьоахавар дунен чу дусаш да. لقد ولدت طهرا, وتركت خيرا, дика дезалхо ма вирий аз, цӀена дезалхо ма вирий аз, сайна тӀехьа дика ма дитарий аз, аьнна, уж дешаш, аьнна, Амина Даьла кхеле дӀайийрзар. Цул тӀехьагӀа, цунна тӀехьа жинаш делха а делхаш, жинаш цунна тӀехьа яха байташ хезар сона, аьнна, цу кхалсаго. ХӀанз цунца цхьана хьакхеташ хуле, из Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, да-нана ялсмале, цхьачар ялсмале да, цхьачар жожагӀате да яхаш, цхьан нах кӀезига башха болаш моттиг я-кх. ХӀанз цо хьай васкет деш хиннад цо Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, жӀаргашта Ӏибадат ма делахь яхаш. Хьай Даьла, АллахӀа Ӏибадат делахь яхаш. Мишта да из? Из къамаьл Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, да-нана жожагӀате да яхаш дола къамаьл, из чӀоагӀа ирча къамаьл да. Ирча къамаьл да из, эггара вайна Ӏоткъам беш дар фуд, бусалба наха юкъе из даьржа хилари, тахан бусалба наха из ийдеш хилари, из дувцаш хилари. ХӀана аьлча, цӀалата, валлахӀи, из Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана, цар яхача тайпара жожагӀате хилча дувца тоам болаш дацар. ХӀана аьлча, моллагӀа сага ший да-нана жожагӀате да аьнна аьлча, фу хетаргдар цунна? Новкъа хургдар цунна, хоза хетаргдар цунна. Цунна царна дист ма дезий цо из. ТӀаккха Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьонеи хьа даьна-наннеи докъало яхьаш вена волаш вола Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара кӀаьда вай аьлча, Ӏа цунна беш болаш бола бекхам ба-кх из, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана жожагӀате да яхар. ТӀаккха Ӏалимнаха цу хьакъехьа фу аьннад хьажац хьо, Ӏилман оагӀорахьа цунна тӀавахачул тӀехьагӀа цун жоп мишта да хьажац хьо, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, оагӀонца хьакхашта ваьнна, цун да-нана жожагӀате дахад аьнна, цхьа бокъонца цхьа открытие волаш санна, дий хьона, къамаьлаш да, ирча къамаьлаш да уж. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийга фу мичай цох зе хургдолаш хилар. А Пайхамара зе дар, Веза хинна волча Дала мегаргдац: «إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا», йоах Дала Къуръан чу. Далла, Даьла Элчанна зенаш деш болаш бола нах, царна новкъарлонаш еш бола нах, Дала дунен чу, къематден чу наӀалт кхайкадаьд царна, Дала уж ийрча боахаш, чӀоагӀа уж эшабеш, во Ӏазап кийчдаьд царна, йоах Дала. Цхьаькханахьа Дала: «والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم», йоах. Даьла Элчанна зе деш болча наха лазавеш долаш дола Ӏазап хургда, йоах Дала. Цудухьа имам Малика мазхӀабе волаш Ибн аль-Ӏараби яхаш воккха Ӏалим саг ва, цунга хаьттад, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, да-нана жожагӀате дахад яхаш волча сага фу аргдар Ӏа, аьнна, аьлча, тӀаккха Дала шийна наӀалт аьнна саг ва из, аьннад цо. Дала Къуръан чу: «إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة», йоах. Даьла Элчанна зе деш болча наха Дала дунен чу, къематден чу наӀалт кхайкадаьд. ТӀаккха да-нана, Пайхамара, Даьла салам, да-нана жожагӀате дахад аьнна саго Пайхамара зе ду, тӀаккха из Дала шийна наӀалт аьнна саг ва из, аьннад цо. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, белггала Къуръан аяташца уж даькъаза баьнналга, уж хӀалакхинналга, уж жожагӀате бахалга ховш хинна болаш болча дай дезалашта тӀехьа халахетараш дайтадац, цар дай ноаной бувцарца. Абу ЛахӀаб из даькъаза ваьнна хӀалакхинна, Дала из даькъаза вахар Къуръан аят доссадаь саг ва-кх из Абу ЛахӀаб, веций? Цу Абу ЛахӀаба йоӀ вай иман диллачул тӀехьагӀа бусалба нах хийла оалаш хиннад, жожагӀате вахача Абу ЛахӀаба йоӀ, аьле. ТӀаккха цхьан дийнахьа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ялхаш тӀаенай из: «Я РасулаллахӀ, иштта халахетараш ду сона», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, эгӀазвахар, йоах. ЭгӀазваха, цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, минбара тӀа хьатӀаваьнна аьлар, йоах: «لا تؤذوا الأحياء بسب الأموات». Дийна болчарна халахетараш ма де, аьнна, аьлар цо, байначарна яппараш ярца. ТӀаккха цхьаькха къамаьл да, Абу ДжахӀала воӀ Ӏикрима ибн Аби ДжахӀал, Даьла раьза хилва цунна, иман дилла из тӀавоагӀача хана, вадда дӀаваха ма хиннавий из, дӀа Ямане дӀа а ваха, цига цун фусам-нана Умму Хьаким тӀехьа а яха, цо юхавала йоаккх из. Из тӀавоагӀача хана Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлар, аьнна, шийна йисте болча ший асхьабашка: «يأتيكم عكرمة بن أبي جهل مؤمنا مهاجرا فلا تؤذوه بسب أبيه فإن سب الميت لا يبلغه ويؤذي الحي». Ӏикрима ибн Аби ДжахӀал ва шоана воагӀаш, иман дилла волаш, хӀижрат деш волаш, цунна зенаш ма делаш, цун даьна яппараш ярца. Оаш венначоа еш йола яппар, цу венначунга из дӀа а хезац шоана, укх дийначоа халахетар ду шоана, аьлар цо. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, царна тӀа халахетараш де могадаь ца хилча, бусалба дина духьал хинна, бусалба дина моастагӀий хинна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, моастагӀал леладаь дӀакхелха болаш бола цар дай хьехабеш, цу цар дезалашта тӀехьа халахетараш Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дайта ца хилча, тахан Ерригача уммата докъало яхьаш венача Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мишта дергда зе цун да-нана хьоахадарца. ТӀаккха из къамаьл вайна дезе а ца дезе а тахан даьржа айденна латташ да из къамаьл, цу къамаьла вай жоп ца далаш далац, из къамаьл ца дийцаш далац, Ӏалим нах цу хьакъехьа яхар хьоаха ца деш далац. Из къамаьл мичахьара хьадоладеннад аьнна аьлча, дӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьа ши хьадис да, цун даь хьакъехьа, наьна хьакъехьа даь. Цу тӀа гӀолла хьаийца да. Уж хьадисаш иснадага хьо хьежача тӀа сахьихь долаш да, достоверни хьадисаш да аьле оал вай царех. Цхьан дийнахьа цхьан къонахчо тӀавена: «يا رسول الله، أين أبي؟» аьнна аьлар. «ХӀай Даьла Элча, са да мичав?» аьнна. «في النار», аьнна аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «жожагӀате ва хьа да», аьнна. ТӀаккха цо новкъарле хинна дӀавийрза дӀаволавелар из къонах. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тӀехьара тӀакхайка: «إن أباك مع أبي», аьнна аьлар. «Хьа да са даьца цхьана ва хьона», аьнна аьлар. ТӀаккха из цхьа къамаьл да, шоллагӀдар, дӀа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший нана Амината зерате вахача хана Даьлагара пурам дийхар аз, сай нана зерате вахара Дала пурам далар сона, цул тӀехьагӀа гешт дар дийха аьнна пурам дийхар аз, Дала пурам даланзар сона, аьнна аьлар цо, вийлхар из, шийна гонахьа мел болаш бола нах белгалбир цо. Цу къамаьлашта тӀара хьаийца да из, уж жожагӀате баха баьхаш да къамаьл. ТӀаккха уж къамаьлаш кхоачам болаш дац, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана жожагӀате дахад аьнна соцам бар. ХӀана аьлча царех хабарул ахьад аьле оал царех. Достоверни уж дале а, цхьацца наха хьадийца долаш дола къамаьлаш да уж. Къуръан аяташта духьал да уж, уж хьадисаш. Дала Къуръан чу: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا», йоах цхьан метташка. Цхьан наха Ӏазап луш хиннадац тхо, цкъа оаха элча вахийталца, йоах Дала. ТӀаккха уж Маккан ахӀлой, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, царга дин кхайкаде аьнна волаваллалца, царга элча вена хиннавац. Тхьовра ИбрахӀим пайхамаргара денз хьа, тӀаккха ИсмаӀил пайхамаргара денз хьа, عليهم الصلاة والسلام, царга дин кхайкадеш элча вена хиннавац. Ӏамр ибн Лухьай ал-ХузаӀи яхаш вола Даьла моастагӀа Ӏокхаччалца, уж Даьла цаӀ веш хиннаб. Цу Ӏамр ибн Лухьай ал-ХузаӀийчо дин хийцачул тӀехьагӀа, цо Ӏарбашта юкъе ширкал чудаьккхачул тӀехьагӀа, дукхагӀа болаш бола Ӏарбий ширкана тӀабийрза хиннаб. ХӀаьта а цхьабараш цу ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, кхайкадаьча дина тӀа сайца хиннаб, царех хьунафааш аьле оалаш хиннаб, уж болаш хиннаб. Царех хиннав СаӀид ибн Зайда да, Зайд ибн Ӏамр ибн Нуфайл. Царех хиннав Къис ибн СаӀида. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж хьоахабаьча хана: «يبعث زيد أمة وحده», аьнна. Зайд кхоана къематдийнахьа ший цхьа уммат долаш гӀоттавергва из. ТӀаккха уж хьунафааш болаш хиннаб. ДукхагӀбараш цу Ӏамр ибн Лухьай ал-ХузаӀийчо кегадаьча дина тӀа гӀолла кега а бенна, ширкана тӀабийрза хиннаб. ТӀаккха Пайхамар вайталца, صلى الله عليه وسلم, царга дин кхайкаде аьнна, кхы цхьаккха пайхамар вайта хиннавац. Муса пайхамари, Ӏийса пайхамари, Дауд пайхамари, Сулайман пайхамари, уж дӀахо болаш бола пайхамараш, уж жугташка ихта хиннаб, Ӏарбашка кхы пайхамар вайта вац, вай пайхамар вац, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Дала Къуръан чу: «لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك», йоах. Хьол хьалха кхерам тосаш цхьа элча вена воацаш болча наха Ӏа кхерам тосаргболаш, йоах Дала. Цхьаннахьа, шоллагӀча метташка, Ясин суратагахь: «لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون», йоах Дала. Наха Ӏа кхерам тосаргболаш, шоай даьшта кхерам тасса аьнна цхьаккха элча вена вац. ТӀаккха Пайхамар валлалца, صلى الله عليه وسلم, царга дин кхайкаде аьнна элча вена хиннавац, цу ханналца хиннача наха ахӀлул-фатра аьле оал царех. АхӀлул-фатра аьле оал царех, царех керастал даьраш тӀехьа, царех жӀаргашта корта биттараш тӀехьа кӀалхарбаьнначарех ба аьнна аьннад боккхийча Ӏалимнаха. ТӀаккха Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дас-нанас-м жӀарга корта техаб аьнна, цар ширкал даьд, цар керастал даьд аьнна, саца цхьа а къамаьл мичад, цхьа а къамаьл дац, Ӏабдуллахьа жӀарга Ӏибадат даьд, цхьа а къамаьл дац, Амината жӀарга Ӏибадат даьд. ТӀаккха уж къамаьлаш мара хьадоаладе кхы далил дац. ТӀаккха уж къамаьлаш кхоачам болаш дац, уж жожагӀате бахаб аьнна алара, хӀана аьлча, дӀа Къуръан аяташта духьал да уж. ТӀаккха Къуръан аяташта духьал хилча-м мишта юхатохацар уж? Ер Къуръан аят мутаватират долаш, قطعي الثبوت والدلالة долаш, хоадаме хьадаьхка долаш да Къуръан аяташ да, Ӏа ераш гӀалат вала тарлуш, из хьахезачун хазар гӀалат дала тарлуш. Цо из шийна тӀехьа воацачунга хьакховдадеча хана, из хьакховдадар гӀалат дала тарлуш. Дуккха шийга Ӏоттаре оагӀонаш йолаш, хабарул ахьад аьле оал цох, дӀа Ӏилман меттаца аьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха шийла асахь долча хьадиса духьале йича, сахьихь долаш дола хьадис тӀехьа шаз да ер аьле юхатотт вай. ТӀаккха Къуръан аяташта духьал хилча мишта теттац вай из юха? Цул совгӀа цу хьадисашта Ӏалимнаха жоп деннад. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Цу къонахчунга хьа да, са да, са да ца ва хьона аьнна аьннача моттигашка пайхамара лайнар, Даьла салам хилда цунна, ший да Ӏабдуллахь вац цун лайнар. Даь-воша Ӏабдул-МутӀалиб ва цун лайнар. ХӀана аьлча да кӀалхарваьнначарех волга дӀа Къуръан аято хьахайташ да. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, лайнар ший даь-воша Абу ТӀалиб ва. А Абу ТӀалибах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да оалаш хиннад. Иштта Абу ТӀалиба са воӀ аьле оалаш хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, веший воӀ из воллашехь. Абу ТӀалиба воӀ аьле оалаш хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цох да аьле оалаш хиннад. Ӏарбий Ӏадат хиннад из. Дала Къуръан чу а дукха моттигаш я ИсмаӀил пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-воша волча моттигашка, цу ИсмаӀил пайхамара веший Исхьакъа воӀ Якъуб пайхамара ший да аьнна. Цу Якъуб пайхамара дезалаш, إله آبائك إبراهيم وإسحاق وإسماعيل. Хьа даьй Далла Ӏибадат дергда оаха. ИбрахӀим пайхамара, ИсмаӀил пайхамара, Исхьакъ пайхамара аьнна, аьннад. ТӀаккха ИсмаӀил пайхамар цар да хиннавац. Цу Якъуб пайхамара даь-воша хиннав. ХӀаьта да аьнна хьоахаваьв из. ТӀаккха Къуръан чу Дала хийла даь-вошах да аьнна, аьнна моттигаш я. ТӀаккха Ӏарбашта юкъе из даьржа хиннад. Цудухьа да ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из да Азар вувцача моттигашка боккхий мухьаккъикъунаш, царех имам Фахруддин Рази ва, из ИбрахӀима да хиннавац аьннад цо. ИбрахӀима даь-воша хиннав из. ИбрахӀима да Тарих аьнна ва, из даь-воша ва. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даьшта юкъе жӀаргашта Ӏибадат деш, Даьла воацачун Ӏибадат деш саг хила йиш яц аьннад цар. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамара да ма хиннавий из, тӀаккха цун да а иман дилла хила веза аьннад цар. ТӀаккха Азар Даьлаца ширкал деш, Даьлаца керастал деш, жӀаргаш дохка-дохкаш, из саг хинна хилар Къуръан аятаца саца ма дий, из тӀаккха цун да хилац, даь-воша ва из аьннад цар. Цун да Тарих яхаш хиннав из, ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зӀамига волча хана дӀаваьнна хиннав, даь-воша хьакхеваьв из цу Азаро, тӀаккха ИбрахӀим пайхамара ший да лоархӀаш хиннав цох, цу Азаро ИбрахӀимах, عليه السلام, ший воӀ лоархӀаш хиннав. Цул совгӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эггара цӀенагӀа болаш бола даьшка-ноаношка гӀолла дунен чу ваьккхав со аьннад. Эггара дикагӀа болаш бола даьшка-ноаношка гӀолла дунен чу ваьккхав со аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Мегада, эггара цӀенагӀа, эггара дикагӀчарга гӀолла дунен чу ваьккхав со, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Йоах. ТӀаккха вай ма аьларий, тхьовра хӀара заманга хьунафааш хиннаб. Даьла цаӀ веш, ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам, кхайкадеш дина тӀехьа болаш нах хиннаб. ТӀаккха уж боллашехь, уж Даьла цаӀ веш хинна болаш бола, уж дика нах боллашехь, царел дикагӀа ба йоах цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший дай. ТӀаккха нагахьа санна укх пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дай-ноаной уж Даьла воацачоа Ӏибадат деш, ширкал деш уж хинна бале, уж цӀена бач хул. Дала Къуръан чу: «إنما المشركون نجس» ма йоах. Мушрикунаш нажас ба йоах Дала, мушрикунаш бӀеха ба йоах Дала. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эггара дикагӀа бараш а, эггара цӀенагӀа бараш а алар нийса хилацар, тӀаккха дӀа Къуръан аята духьал хул. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана-м хӀаьта а мича хиннад аьннад цар, Даьла воацачоа Ӏибадат ца деш. Цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Адам пайхамара тӀа кхаччалца болаш бола даи, цун ноаной дӀатеркалбаьчул тӀехьагӀа царех цаӀ а жӀаргашта Ӏибадат деш хиннавац, Даьла воацачоа Ӏибадат деш хиннабац царех цаӀ а, аьннад цар. ДӀахо из хаттар доашаш дуккхача Ӏалимнаха шоай жайнашкахьа дуккха къамаьлаш даьд. КъуртӀубийчо «Ат-Тазкира» яхаш дола жай тӀа белгалдаьд из. Ас-Сухайлийчо «Ар-Равдул-Унуф» яха жай тӀа белгалдаьд из. ТӀаккха имам Фахруддин Разис белгалдаьд из. Ал-Мулла Ӏали ал-Къарис «Шифа» яхаш долча жайна шархьагахь дукхагӀа болча Ӏалимнаьха барт сацаб йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, да-нана кӀалхардаьнначарех да, уж ахӀлул-фатратех лоархӀаш ба, уж ялсмале бахачарех ба аьнна. ДукхагӀа болча Ӏалимнаьха. Юххьанца ший из Ал-Мулла Ӏали ал-Къари пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана жожагӀате даха даьхачарех хиннав из. ТӀаккха «Ал-Фикъхул Акбар» яхаш дола Абу Хьанифата жайна шархьагахь аьнна хиннад цо, уж жожагӀате бахачарех ба аьнна. Цул тӀехьагӀа цо юха а ваьнна, цу «Аш-Шифа» яхаш долча цу жайна шархьагахь дукхагӀа болча Ӏалимнаьха барт кхийттаб аьннад цо пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана кӀалхардаьнначарех хилар. Из цу тайпара белгалдаьд Ал-Ӏалламатул Къасталаничо «Ал-Мавахибул-Ладунийя» яха жай тӀа. Цун шархьагахь Ал-Ӏалламату Заркъаничо. Ал-Ӏалламату Заркъаничо тхьовра вай йоалаяь йолаш йола уж байташ хьайоалаяьчул тӀехьагӀа йоах: я байташ кхоачам болаш, къаьгга белггала далил да хьона Амина Даьла цаӀ веш хинна хилара, хӀана аьлча, уж ший байташ чакхйоалача хана, Даьла духьа нахьи ду аз хьога, жӀаргашта Ӏа Ӏибадат дарах, аьнна, ший воӀага нахьи даьд. ТӀаккха иштта Ибн Хьаджар ХӀайтамис белгалдаьд. Ал-Хьафиз ас-СуютӀичо ялх жай даьд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана кӀалхардаьннад аьнна оалаш, из оагӀув белгалйоахаш, Цу хӀаман жоп луш ялх жай яздаьд цо. Иштта уж боацаш кхы а дукха Ӏалимнах хиннаб, цу Ӏалимнаха цхьа 50 жай халлал жай яздаьд Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, да-нана кӀалхардаьнначарех да, уж жожагӀате баха баьхаш долаш да къамаьл, дийха къамаьл да, уж къамаьлаш доаржадеш болаш бола нах кхераме нах а ба, цар болх тӀехьале кхераме хила тарлуш, уж тоба даь юха ца боле, боккъал цу къамаьла лорале яхаш, нах цу къамаьла юхабоагӀаш, цхьа 50 жай гарга халлал жай яздаьд цар цу хьакъехьа, цу хаттарга. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид. Деррига дӀадаьлча, Ӏабдул-Мажид, хӀанз дукха мотт жайнаш Ӏа белгалдаьрий из Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, да-нана жожагӀате даха ца ховра. Цу Пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, болча лерхӀама из мо хаттар вообще хьоацадеш, юкъера бола, общий бола нах а да-кх вай, дитача оаха бакъахьа долаш хаттар да. ВаллахӀи, дувца дезаш хаттар дац, хӀана аьлча, е Ӏа дег чухьа догтешта Ӏооттаде дезаш долча Ӏакъидата хаттар дацар из. Е цунца цхьана Ӏа Ӏамал е езаш долча фикъхӀа хьукма, хьукам дацар из. ВаллахӀи, дувца дезаш дацар из. Адам тилларча чухьа чудахар белгало я из. «ما يفتح للناس باب من الجدل إلا يغلق عليهم باب من العمل», аьле оал шун салафаша. Наха къовсама ниӀ хьа ма елац, цунна духьал Ӏамала ниӀ царна дӀакъовлаш мара. Тахан Ӏамал ца е аьнна, адамо шоашта дувца аьнна, ха дӀахьо аьнна, ха лоаца аьнна, хьайкъа доагӀаш да хӀамаш да, малагӀаш да дувцаш дар. МалагӀа хаттар да дувцаш дар. МалагӀа хаттар да дувцаш дар. Дерригача адаман доакъало а хьажа вена волаш волча Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, халахетараш деш, цун да-нана жожагӀате даха дехаш дола хаттар да дувцаш дар. Кхы хаттар корадаьр дац из мара. ТӀаккха йоккха доакъазло я, кхераме болх ба из, Дала лорадолда вай цу тайпара, цу тайпара ийрча къамаьл дара, е цу тайпара хьакхашта къамаьл дара. Баркал, Ӏабдул-Мажид, укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, Даьла раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дала хьожаргда шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар вӀашагӀ дашар волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحواليها.